Nyob zoo tag nrho sawv daws nyob lub qab ntuj khwb no, cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj muaj ib zaj dab neeg coj los piav qhia rau peb thiab qhia rau nej mloog thiab no na. Zaj no yog ib zaj dab neeg uas nws twb tshwm sim tau li thaum about 10 years now, thaum es kuv tseem hluas, kuv cov phooj ywg peb nyiam mus ua si os. Ces peb nyiam nyiam ua si thiab, kuv muaj ib co phooj ywg lawv nyiam nyiam haus xas thiab no ces kuv nrog lawv cov haus xas me ntsis thiab no. Ces thaum kuv ib phooj ywg thiab kuv peb peb leeg na peb haus haus xas nram kuv tus phooj ywg lawv lub nkas laj os, ces kuv tus phooj ywg nws thiaj li hais rau peb tias, Cov yawg, ob yawg, hnub no kuv yog ib ntsis na tus hluas nkauj no nws kam kuv mus saib nws ces kuv mus saib nws na. Es Meej, koj yog tus tsav tsheb, ces kuv thiab es Tsheej nyob nram qab no na. No ces kuv ib phooj ywg Xob ntawd nws thiaj li hais ntawd rau kuv thiab Tsheej os. Ces wb ob leeg thiaj li teb tias, Nws tau no ces peb yeej haus haus xas thiab haus me ntsis npias kom peb qaug tsawv thiab yom. Ces ib pliag ces nws tham haum ces tus hluas nkauj thiaj tias mus saib los saib no ces peb thiaj li tsav tsheb tuaj lug mus saib tus hluas nkauj na. Ces peb mus txog nram Minneapolis na. No mas yog nej cov nyob Minnesota ces nej paub tias Minneapolis yog ib lub zos zoo li cas yom. Lub caij 10 years ago mas Minneapolis nws yeej dirty tshaj tam sim no thiab, thiab nws yeej kind of txaus ntshai thiab na. Ces ib tag hmo es koj tsav tsav tsheb na mas tej thaum koj tseem pom ib tug niag miv txav koj kev na, los yog tej thaum koj taug taug kev tsaus ntuj no xwb yom, koj twb tseem pom ib tug miv taug kev nrog koj no, qhov ntawd muaj ntsis txaus ntshai thiab no. Tab sis kuv mam muab zaj ntawd rau lwm zaj dab neeg. Ok, ces thaum peb mus txog nram tus hluas nkauj tsev ces peb park ntawm ib ntug kev os, ces qhov peb park no mas peb saib ncaj qha nrad mas tus hluas nkauj yeej lub tsev nyob kiag ntawd no na. Ces kuv tus npawg nws thiaj li mus cross txoj kev ces nws thiaj li mus ncaj qha nrad, ncaj qha txog tus hluas nkauj tsev ces nws thiaj li khob qhov rooj ces tus hluas nkauj thiaj li tawm tuaj nrog nws hais lus ces nkawd thiaj li zaum ntawm lub stair nram tus hluas nkauj ntawm lub tsev na. Ces kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mas wb nyob sab tim no ces wb yeej noog thev thiab noog lawv cov zaj nkauj es Hmoob tuag nthi na yom, thaum peb tseem hluas li 18 19 xyoo ces zaj xoo ntawd nws tseem tawm tuaj ces popular thiab na ces kuv thiab kuv tus npawg pheej tseem noog noog zaj nkauj ntawd ces wb noog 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 zaj nkauj ntawd na, wb muaj ntsis toj rau zaj xoo thiab ces kuv tus npawg Tsheej no yom nws thiaj li ntsia ntawd, nws thiaj li ntsia ntsia nram, nws thiaj li ntsia ntsia nram es Xob tham, nram Xob thiab Xob tus hluas nkauj na yom, ces nws thiaj li tias, Meej, koj puas pom nrad? No yom, ces kuv ntseg nrad Xob nkawd ces kuv thiaj tias, Ua, koj pheej ntsia Xob dab tsi no, Xob tseem tham hluas nkauj na, muaj ceem li muaj ceem xwb na. No ces tias, Tsis yog ho, koj ntsia sab nrad na, koj puas pom tus miv? No ces kuv thiaj tias, Ua, tus miv los? Ces kuv thiaj li ntsia ntsia sab nrad ces kuv tias, Tus miv sab. Ces Tsheej thiaj li hais tias, Koj tsob ntsia tus miv mas koj ntsia ntawm lub pob ntsa tsev na, koj puas pom tus duab ntxoog? No ces kuv thiaj li tias, Ua, no ces kuv thiaj li saib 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 na, ua cas muaj ib tus duab ntxoog txawv txawv ne. Tus tsiaj yog tus miv, tab sis tus duab ntxoog yog tus duab ntxoog tib neeg no. Ces wb pom li ntawd mas tsis yog tias, los yog yus kuj tsis paub tias hnub ntawd yus ya dhau es yus lam pom qhov muag txaij xwb los yus yeej pom na. Mas wb ntsia ntsia ces tus miv ntawd mas nws taug taug kev, taug taug kev mus ncaj qha nram es Xob nkawd no, ces nws taug taug kev ces taug taug kev ces wb thiaj li, kuv tus npawg ces thaum nws taug kev ze ze Xob nkawd na yom, zoo li es nws twb taug kev nyob tsis deb thiab ze heev no xwb mas, ze heev ces li, ze heev ces kuv tus npawg ces wb thiaj tias ua tsis tau lawm, yuav tsum hu Xob rov qab los no ces hais tias, Es Xob tseem tham hluas nkauj muaj ceem luaj, koj hu Xob los dab tsi na? No ces kuv cia li hais tias, Thaum cia li hu Xob tias koj dim quav no xwb mas. Ces thiaj li hu foom rau Xob ces hu zaum ib Xob tsis teb ces tus miv ntawd los ze zos ze zos Xob nkawd lauj. Ces kuv thiaj li txeeb tej lub xov tooj ces kuv thiaj li hu kiag ces Xob thiaj li teb kiag ces Xob tias neb muaj dab tsi na no ces kuv thiaj tias Xob tsuag tsuag los, Tsheej dim quav yawg no ces Xob thiaj li khiav ceev ceev, Xob tsis khiav ceev tab sis Xob thiaj li nrog tus hluas nkauj tham tib pliag ces kuv tias, ces kuv no no cas Xob pheej tsis los li ne? Ces kuv thiaj rov qab hu kiag Xob ib lwm ntxiv tias Xob tsuag los, Tsheej dim quav tsis, yog koj tsis los no ces Xob tseem hais tias es kom Tsheej los, Tsheej rau quav rau hauv hluas nkauj lub tsev no ces kuv hais tias Xob tsuag tsuag, tsuag tsuag tsis tau lawm no ces thaum ntawd mas tus miv los ze heev li, ze tshaj qhov pas tas na ces Xob thiaj li mas los mas no ces Xob thiaj li khwb xov tooj ces Xob sawv ces Xob khawm tus hluas nkauj no ces Xob taug ib kauj tsuas ces Xob ntsia rau nram ces thaum ntawd mas tus miv twb los es zoo li tus miv los ntawm koj thiab kuv xwb yom, nyob kiag ntawd ib sab ntawd xwb yom ces Xob twb pom tus miv ces Xob thiaj li ntsia ntsia tus miv ces Xob thiaj li taug kev rov qab los nram lub tsheb ces wb pheej cu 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 tes kom wb pheej nyob nram no, nram lub tsheb no ces wb yeej cu tes heev li os, wb tias Xob tsuag tseeb los, tseeb los no ces Xob thiaj li mas nroog thiab ces Xob thiaj li khiav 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 los nkag kiag hauv tsheb ces Xob thiaj cas ne mag luaj na, koj tsis paub kuv tseem tham hluas nkauj muaj ceem os no ces kuv cia li tsav tsheb ces kuv taj laj los txog highway ces kuv mam qhia Xob ces kuv tias Xob na, koj pom tus miv ntawm koj ib sab ntawd? Ces Xob tias pom mas, tus miv tsis ua cas. Ces kuv tias tsis ua cas tsis ua cas cas na, koj tsis pom wb nyob nram no tuaj saib tid, saib tim no rau nram koj thiab koj tus hluas nkauj ko na. Rau nram lub pob ntsag tsev na muaj ib tug duab ntxoo tib neeg ho no ces Xob thiaj tias ua, tsis yog neb ya dhau neb thiaj li hais ntawd xwb los no ces wb tias tsis yog Xob, wb yeej pom tiag tiag, Tsheej pom thiab kuv pom thiab, wb mas ntshai tsis ntshai no ces Xob thiaj tias neb dag kuv xwb, kom kuv los xwb, neb rau khib khib mas, zaum no kuv zeeg tham hluas nkauj na. Zam tas los na kuv twb nyob hauv tsheb tos neb mus tham hluas nkauj, neb cas zaum no kuv mus tham hluas nkauj xwb neb tsis nyob tsheb tos kuv no ces wb thiaj tias Xob, wb tsis dag koj, peb sib hlub npaum no tseem dag koj li cas na, pom dab tiag tiag wb thiaj li hais kom koj ceev ceev no ces wb hais ntawd tas zog Aib ces Aib kuj muaj ntsis muaj goosebump thiab yom ces Aib thiaj li muaj pab qhov kawg ces Aib thiaj tias u, ntshe tej zaum nkawd yeej hais tiag thiab no ces Aib cia li, peb cia li cia twj ywm ces los txog tsev ces yeej tsis ntev xwb ces Xob mob nyam tsawv ces kuv thiab Tsheej wb ces tseem mus nrog lawv pab ntsuav nqaij rau Xob ho. Ces lawv ua neeb ces lawv thiaj li hais tias tus miv es Xob pom ntawd na, nws tseem muab kiag tau Xob tus ntsuj thiab. Tus miv ntawd miv dab xwb na, es nws muab tau Xob tus ntsuj thiab, thiab nws tseem lawv tau Xob los tsev thiab. Ces Xob yeej hais rau wb hais tias, tom qab hmo ntawd yog Xob yeej hais rau kuv hais tias hmo ntawd mas Xob mas tsuam ib hmos nkaus no, Xob yeej pw tsis tau li no. Ces tsis ntev ntawd ces Xob thiaj li mob ces wb thiaj li mus pab lawv tsuav nqaij li qhov kuv ntawm qhov piav ntawd no na. Ces zaj no mas coj los muab piav xaus li no xwb, es tso tseg no xwb na. Es sib ntsib dua mam ntsib nej dua rau lwm zaj na. Ua tsaug, ua tsis rov qab hais nej lawm, please like thiab yog nej nyiam zaj dab neeg no, nws luv luv xwb los thov nej like thiab share rau nej cov phooj ywg thiab no na. Es sib ntsib dua rau lwm zaj, ua tsaug ntau.